Ilawad tamo. Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamongan po, o mapamakalulo, ampon mapagmalasakit, ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipita pamangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami, at may kamatena, karing dakal ataw. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat meke kami, ing makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring perapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panawon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasakulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob, at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones, ding masi sponsors, ilapin po ding makatuki. Evelyn Lakap, Chris and Janet Borja and family, June and Maureen Batak and family, Son Quintela and family, Amando and Cynthia Tungkab and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris, pasalamat na ding makatuki, Chris and Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Jose Pepe Hison, Janet Manalang, Mr. and Mrs. Joel Manalang and family, Gina Kapulong, Sonia Villanueva, Baby Kapulong,
Des Villanueva, Noel Capulong, Lilia Antonio, Borges Capulong, Ray Antonio, Bajun Capulong, Anding Capulong, Baxter Capulong, Margie Capulong, Junjun Capulong, Golda Capulong, Margie and Rolly Sarasate, Goldie and Ed Campos, Carlito and May Capulong, AR Care Pharmacy, Edgar and Lourdes Pineda and family, Ligaya Katu Isguera and family, Marilu Calara and family, Eduardo and Benerisa Manalang and family, Emmanuel Lising, Maribel, Cristina, Rowena and Marian, Sylvie, Laroque, Lydia Nowak Selarski, Celia Zerer, Marvin and Lalaine Santos, Apong Tony and Apong Son, Mario and Marieta Manaloto, Lilia Borromeo. Special intention, Christopher Robin Estrella, Randall De Jesus, Jesseret Manarang, Joe and Ros Tolentino and family, Alexander Serrano, Ronald and Agnes Lau and family. Birthday Thanksgiving Daddy, Father Eduardo Musni, Father Elsin John Cruz, at Jenny Pilaw. Dingki katawang pong operor, silapin ding youth, young professionals at Barangay San Carlos, Hiling Nicanora Vargas, Bel Trinidad, Lina Bonus at Mario Supan. Antimurin ding sa Blang Kaladwa king Purgatorio at ding Kaladwada di Natividad, Maligaya, Crisanta, Reynaldo, Michelle Elaine, Bernabe, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Maximiano, Marciana, Carlito, Ludwig, Jeng, Pablo, at Adel.
Magyabetang puking dalita pamuklat. Kilagining ipampo ng anak ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugunan ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi o kakaingan. At kekan timurin. Maya pa bengi kakaingan po, Maya pabengi po hamo. at makayadwata ng ini, kaniting bebe tamang pamitipon, bang pagsadyantala rating tawlinang aldo, bayo Pasko, pang ting siyam ay aldo ning pamagpuyat tamo at pamitipon-tipon. Nabat ang abebeng matampangganag nga ni kaniting kapag masusyan, aminan tala pamod pagsisyan ding kasalanan tamo, at manyata pamong tawad at pakadudu king Ginoo. Laustog tangin ng yapsing pamanyising kasalanan, magkumpisal ko, King Diyos na mayupayong tatu, At kaya kayo kapatad,
uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinanita, panigapuko, ka Santa Maria ang kapilamang Birhen, karing sablang anghel ang pon santo, at kaya kayo kapatad, king ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginutamo. King Diyos, sa may ipaing tutu, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie, alangangga. Amen. Gloria in excelsis Deum. Manalangin tamo. Oy paming miglalang at tarapangabos ning ketawan. Birian mong may katawan niyang tawing kay kangamano. King sepupuna ng Mariang kapilaman Birhen. King pamakyagom na king kay kaming pangataw. May pagkalaman king mirakayanan king kay kang pangadyos. Uling ya ing mabibi at magari kambe mo at ning banal espiritu. Metong mo king pangadyos, manggaman king alangangga. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, King Libruning
Genesis. Inaus no nga Jacob ding anak na at nga na karela. Lumapit kayo at makirandam, o anak ng Jacob, at pakirandaman niya Israel at tatayo. Ika naman, Huda, puryanda ka at dukulake ka, ring kapatad mo, kasalang mo, tatalnan mo labatal. Huda, anak kawaring leyon, pasibayo kang sasalikot, kay ba't mong mekamate, leyon kawaring magpainawa, aena lalapitan, ning ninuman. Eya mako misan man ing sentro, King Huda, ni ing simbolo ning kayupayana. Angga kindatang ya, itang talan king sentro mo, asukat dang pamintuan, ding tao. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Miral sa ing katuliran, king kayang kapanaunan. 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 O Diyos ko, ing kekangari, kekayang turwanan matul, alang pamangabiran, king kekangustisya, dakayanan mesana, ban king mitmunglog katuliran, kayayang pamahalan, ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibyena ing katuliran. Miral sa ing katuliran, king kayang kapanaunan. Miral sa ing katuliran, king kayang kapanaunan. Manano na sanang ing labwad, magkalubyang dakal akanawan, at kaya mag-ari ing katuliran. Ipamingwa na sana ningari ing katuliran da, ring at tsuking kakalulwan, ding king kagipitan, kaya lang sa upan. Miral sa ing katuliran, king kayang kapanaunan. Miral sa ing katuliran, king kayang kapanaunan. Miral sa ing katuliran, ing kayang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan,
antiing saslag abulan, mag-ariya sa karing mingap batngat dagat, at manibat king ilog Euphrates, ang gaking sikoti ning yatu. Irasaing katuliran, ikeyang kapanahunan. Irasaing katuliran, ikeyang kapanahunan. Eya sa makalingwan, ingkeyang lagyu kapilan man, at manatili ingkeyang kabantugan, kalupa ning aldo. Manano na sanang ding bansa, adwandang bendisyon ning Diyos, anti inggewana, King Ari. Irasaing katuliran, ikeyang kapanahunan. Irasaing katuliran, ikeyang kapanahunan. Irasaing katuliran, ikeyang kapanahunan. Irasaing katuliran, ikeyang kapanahunan. Parangalantayan po yung Maya Pabalita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Mekakeni, kabias naning kekatang Diyos sa kakatas-katasan. Mantabe kaking pamaglakbe kambening upayahan lugod. Ituro mo keng lumakad karing daklat ning belo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Inginuman tabiya ke kayo. At kekayang timuri. Pamamasa king Maya Pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kekahokimu. Itiya ang listahan, piyakitan, karing pipumpunan ng Heso Kristo, amen iba't king lahi ng David. I David palipi ng Abraham. I Abraham anak ni Isaac, Isaac anak ni Jacob. I Jacob anak na dari Huda, ang ponding kapatid na. I Huda ay anak na lakang Tamar, di Fares at Zara. I Fares ay anak ni Yesrom. Yesrom ay anak ni Aran. I Aran ay anak ni Aminadab.
Aminadab ay anak ni Naason. Naason ay anak ni Salmon. Salmon ay anak ni Boaz kang Rahab. Boaz ay anak ni kang Ruth, Obed. Obed ay anak ni Hese. Hese ay anak ni aring David. David ay anak ni Solomon, king meging asawa ng Urias. Solomon ay anak ni Roboam. Roboam ay anak ni Abias. Abias ay anak ni Iasa. Iasa ay anak ni Josaphat. Josaphat ay anak ni Horam. Horam ay anak ni Ozias. Ozias ay anak ni Hotam. Hotam ay anak ni Akas. Akas ay anak ni Ezekias. Ezekias ay anak ni Manase. Manase ay anak ni Amon. Amon ay anak ni Hosias. Hosias ay anak ni Econias, ampon ding kayang kapatid. Kanita milyaring pangadalara ding Israelitan ting bihag karing Babilonia. Kay ba ding pangadalara ding Israelitan ting bihag karing Babilonia, Iconias ay anak ni Salatiel. Salatiel ay anak ni Zorobabel. Zorobabel ay anak ni Abiud. Abiud ay anak ni Eliakim. Eliakim ay anak ni Azor. Azor ay anak ni Isadok. Isadok ay anak ni Yakim. Yakim ay anak ni Eliud. Eliud ay anak ni Eleazar. Eleazar ay anak ni Imatan. Imatan ay anak ni Jacob. Jacob yung tata ng Jose, ang asawa ng